Step away. Burn it. Look at it. เมื่อวานผมเล่นค้างถึงตรงนี้ฮะแต่ว่าผมไม่สามารถเข้าไปเอาแอนติโดดได้ผมไม่เข้าใจก็เลยต้องเปลี่ยนแผนนะก็เลยเราจะเดินทางไปเอาแอนติโดดที่ตรงโรงพยาบาลแทนเพราะว่าไปตรงนู้นแล้วมันไปเอาไม่ได้อะพอไปเอาหามผมเหมือนหาหลอดเลดเกฟไม่เจอก็เลยต้องย้ายฮะไม่รู้มางงนะแล้วก็เกมนี้เนี่ยค่อนข้างจะเกิดบั๊กหรือความเสียหายของเกมเวลาผมแบบเขาเรียกอะไรนะฟิกแมปอะครับที่จุดแดงๆแล้วมันก็จะเลอไม่รู้ว่าเกิดจากอะไรอย่างเงี้ยก็เลยแล้วเราก็อย่าทำอีกนะครับเราก็อย่าทำมันอีกเราก็จะเคลื่อนย้ายมันไปตอนนี้เราก็จะเดินทางไปที่โรงพยาบาลเพราะว่าเราต้องเดินโรงพยาบาลต้องไปทางไหนต้องย้อนเข้าไปย้อนไปพวกนี้จะมีไอเทมบางอย่างซ่อนอยู่ถูกแล้วครับน่าจะทำไงไม่ใช่ปล่อยเขาตีกันไปก่อนเราเข้ามาในเขตโรงพยาบาลแล้วนี่ถูกไหมแต่ว่ามันอยู่ตรงข้างหลังนู้นแล้วเราลองเข้าประตูนี้ I cannot use garlic ถูกแล้ว but there may be a substitute in the Pembroke Hospital drugstore ขวดเขาให้ฮัลโหลมาตันติฮัลโหลปุ๊บเป็นไงฮะเท่ไหมฮะน่าจะอยู่แถวๆนั้นไม่มีทัศน์แล้วเราจะใกล้ถึงแล้วครับไม่รู้ว่าเราต้องปีนขึ้นไหมเนาะมันอยู่ตรงไหนข้างบนหรือเปล่าเราต้องยังไงต่อกด X ขึ้นหน่อยไม่ได้ไฟล์อินซูลินอินมอกว่ามันอยู่ในนี้เนาะมีที่แบบที่ให้เราฟึบขึ้นมาแต่ว่าเราต้องเข้าไปในนี้เป็นไปได้ครับเรามีทางเข้าไปในนี้ได้ไหมไฟล์อินซูลินนี่ไงน่าจะใช่นะน่าจะอยู่ในนี้ดาวน์โหลดจะนานมากทีเดียวเชียวครับ
เลือดเยอะเหรออัพการกลับเข้ามาเต็มที่ฮะเหมือนว่ามันจะต้องอยู่สักที่นี่แหละครับพยายามจะหามันเกมนี้เนี่ยมันค่อนข้างหาแมปแล้วก็ดีนะผมปรับให้มันแบบสว่างหน่อยไม่งั้นผมแบบอะไรพี่เหรอเจออะไรอ่ะทำซะตกใจนึกว่าเจออะไรข้างนอกคิดว่ามันจะอยู่ข้างบนหรืออยู่ข้างล่างผมว่าขึ้นข้างบนก่อนไม่น่าอยู่ในห้องนี้ครับอย่างน้อยเราก็ได้พวกของอะไรไปก่อนนั่นไงปุ๊บเลี้ยวซ้ายปุ๊บสับพันปลาโดนแล้วโอ้โหซ้ายก็มีขวาก็มีเปิดนั่นสิตายไม่หมดตอนนี้ก่อนพี่ถือไม้กางเขนทำใหม่เล่าไม่เจอครับงั้นแสดงว่ามันน่าจะอยู่ข้างล่างก็ไม่แน่ครับห้องนั้นผมยังไม่ได้เข้าไป There it is. Insulin. Much more efficient than garlic against blood poisoning and sepsis. ได้แล้วเหรอได้แล้วครับแต่ว่าที่โรงพยาบาลมันจะมีเหตุการณ์ New Dialogue เราต้องกลับไปโรงพยาบาล And much less dangerous for me. เอาละครับ Thank you, Dr. Polescu. ได้อินซูลินมาเอาไปทำอะไรครับนั่นคือแอนติโดดต้องใช้อินซูลินว่างั้นไม่เข้าใจเอาไปทำไมนี่มันอะไรของใครคนนั้นอยู่ในความสัมพันธ์ของเธอผมเหลืออยู่2 ที่ที่ต้องไปเอาสินะobtain drop King Arthur Omos Primrose obtain drop King Arthur but from Jesse McCollum but from Lord Redgrave โอเคจาก2 ที่เนื่องจากเราได้ดูดเลือดคนในโรงพยาบาลกันไปเกือบหมดแล้วครับเราเป็นแวมไพร์ผู้โหดเหี้ยมทารุณใจร้ายจริงเราก็อยากเล่นเป็นคนดีนะแต่แบบเล่นคนดีแล้วพลังไม่เยอะเราก็ต้องจำใจกินพวกเธอเพราะเราเป็นแวมไพร์ไงแวมไพร์ไส้เผือกและมะพร้าวอ่อนงงไม่มีใครเก็ตกับมุกนี้ขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามาดูประมาณ2 ล้านคนนะครับผมก็จะพูดไปเรื่อยๆ I will say continue and yeah ออกทางไหนทางนี้แหละเราก็เข้าไปโรงพยาบาลไม่สิมันไม่ต้องไปฝั่งนู้นด้านหลังโรงพยาบาลอุ้ยกินอะไรอยู่อ่ะกินอะไรอยู่ครับไม่รู้ครับนี่ฮะตีซะเลยนี่ผมแคสเหนื่อยมากเลยไม่รู้เป็นไร
พยาบาลเดี๋ยวย้อนกลับไปดีกว่าเอ๊ะทางเข้าโรงพยาบาลอยู่ไหนเนี่ยอ๋อผมอ้อมไปอีกทางหนึ่งอ้อมไปอีกทางหนึ่งเปิดทางขยะนั่นไงได้สกรูกับ small bag of junk มาหนึ่งอันสวัสดีเพื่อนๆที่เข้ามาดูทั้งหมด1 ล้านคนนะครับนี่มีหมอ It's locked, all right. คุยกับเขาได้ไหมอ่ะเขาเพิ่งมาเหรอสวัสดีครับสวัสดีตอนเย็นครับ Always a ผมด pleasure ร to ฤท meet ธิ์ a colleague, sir. สวัสดี Especially when he was เพื่ supposedly อนร่วม dead. งาน A ที่น่า colleague. รักของผม Are you a doctor too? คุณเป็นหมอ Not เหมือนกันเหรอ anymore, เนี่ย I used to be Dr. Rakesh Jadana. Now, I'm just Mr. Jadana, pawnbroker and humble guardian of this morgue. What do you mean? You used to be a doctor. Was your license revoked? No, sir. It is just that I like to be precise. I run a little pawn shop while taking care of the dead. But I used to be a real doctor. เฮ้ยตอนนี้พลังสะกดจิตเราอยู่ระดับ5นะครับเราสามารถกินทุกคนในนี้ได้เราก็จะอยากรู้เรื่องราวของเขาคุณเป็นพรโบรกเกอร์หรือเปล่า pawnbroker. I expect you get all types of people here. Yes, sir. All kind of people. For I sell all kind of goods. เอ้าเราไม่รอรีขอสะกดจิตเธอได้ไหมอยากสะกดใจเธอให้เธอได้ไปกินเลือดกันไหนทางนี้ดีกว่าพี่ตรงนี้มีอะไรดีๆน่าดูอยู่นะตีชั่วร้ายมากมันร้องว่ารำคาญงับเขาให้ฉันจะกินเธอ So you were the proverbial wolf amongst the sheep, sir. I should have killed you for the sake of men. ไอ้กุญแจอันใหญ่มากแต่ในโรงพยาบาลเหมือนกันแล้วจะมีเรื่องราวใดๆเกิดขึ้นน่าจะเกิดขึ้นกับห้องของนี่มันห้องเก็บของใช่ไหมน่าจะเกิดขึ้นที่ห้องของร้างราผู้คนมาก I cannot enter. ส่วนสีไม่อยู่หรือว่ามันเกิดขึ้นกับห้องเราห้องไอ้รวยหรือมีอะไรเกิดขึ้นในห้องนี้หรือเกิดขึ้นในห้องเรา Letter of Dr. Swansea ไม่เห็นเกิดอะไรขึ้นเลยDone.
ลงรถน้ำต้นไม้ได้ด้วยไม่รู้เราจะค้าไปรักษาใครนะครับไม่มีใครให้เรารักษาแล้วนะครับเรากินนูนแล้ว1,800 XP เราจะอัพอะไรดีที่เรายังไม่เต็มนี่ไงการกัดโอ้ 2,000 แน่เหมือนเราจะรับอันอื่นดีกว่าไหมอัพอันติไหมเหมือนอันติยังไม่แรงเท่าที่ควรเลยนะครับ 6,000 แน่แบบเอามันขวดไปดีกว่าอันนี้อะไรอ่ะเอาเน้นดาเมจดีกว่าครับมันล่าดีกว่าครับ 3,000เรามีแค่ 1,800 อันอื่นเราก็ไม่ค่อยได้ใช้อ่ะงั้นเรารอก่อนแล้วกันนะครับว่าเราลองอัพอันอื่นดูให้มันแบบรีฟิลเขาเรียกว่าอะไรอ่ะอันนี้แล้วกันมันรีไปรอบหนึ่งให้รีไปก่อนสวัสดีเพื่อนๆที่ดูอยู่1 ล้านคนในตอนนี้นะครับเยอะจัดอยู่ข้างบนวะอ๋อข้างบนแน่ๆเราจะเจอด็อกเตอร์ที่ชั้นดาดฟ้าก็ได้แต่ขึ้นไปก็อาจจะไม่เจออะไรแต่เหมือนได้ยินเสียงนะว่าอาจจะอยู่ข้างบนจริงด้วยฮะไม่เจออะไร It's locked, all right.นี่ร้องทำไมอ่ะเดินมานี่มามิ้มหาผ้ามานี่มาขึ้นเลยเร็วมาทำอะไรมาคันมาเร็วมานี่มารวยๆแมวผมชื่อรวยๆนะครับเดี๋ยวเราจะถ่ายคลิปติดตามชีวิตรวยๆให้ดูนะครับ1 วันว่าวันนี้รวยๆทำอะไรไปบ้างนะครับวัน
นี้ชีวิตรวยๆติดชีวิตรวยๆเศรษฐีนี่แห่งอินทามระนี่นักตักไหมมันจะมีห้องที่เข้าได้ด้วยครับแต่ก็ไม่เห็นอยากลงไปประตูปิดเองด้วยร้อนเดียวนั่นไงดร.สวอนซีจริงๆด้วยดร.เขากลับมาแล้ว Jonathan, my dear, I can never thank you enough. Thank me for what? You're nothing but the prince of a fallen kingdom. Pembroke is a graveyard, littered with corpses and skulls. Indeed, but is it How they not your plian how ownเป็น doing, Jonathan? How could it end Vampyr เหมือนกัน truly แล้วด้วย when เนี่ย you have plunged your หน้า fangs ตา into so many ดู throats เปลี่ยนไปนะ hereabouts? Have you news of Geoffrey McCullum? I'm sure both of you would have quite an interesting discussion after recent events. He left the hospital without being treated for the severe beating you gave him. We'll meet again soon enough. Does not the prospect of meeting him as a vampire thrill you? The two old enemies reunited post-mortem. Maybe we could even share a glass of wine. I really don't know if he will accept his condition. He has spent his life beheading leeches, you know. How do you feel since you changed? Absolutely fine. Did you know I can determine the health of every patient or nurse just by looking at him? Fascinating. Do you feel the hunger? Yes. It's very peculiar, not like mortal hunger at all. It's like I'm never sated. Fortunately, blood is no rare commodity at Pembroke. Have you taken a life yet, Edgar? Don't you think that's a private matter? I would not ask you such an indiscreet question. What will you do now that you are immortal? Experiment, my dear colleague. I have an eternity to make scientific progress. I could be the only scientist able to undertake extreme experiments upon himself. What kind of experiments? Who knows? Nervous shock, brain damage, pain and recovery. There's almost no limit to what my body can now endure. I could be the next Henry Head. My God, Edgar! Did you learn nothing from your forays into folly? I have, I swear. No more experiments on mortals. See? I said mortals. How quickly the mind adapts. Have you news of Geoffrey McCullum? I'm sure both of you would have quite an interesting discussion after recent events. He left the hospital without being treated for the severe beating you gave him. We'll meet again soon enough. Does not the prospect of meeting him as a vampire thrill you? The two old enemies reunited post-mortem. Maybe we could even share a glass of wine. I really don't know if he will accept his condition. He has spent his life beheading leeches, you know. Goodbye, Edgar. I'm certain we'll meet again.
จริงๆเราต้องไปเอาตรงเนี้ยเอาด้านบนก็ได้ตรงนู้นลงไงอ่ะบันไดอยู่ไหนบันไดเจริญพรให้เอาอะไรมากองไว้ตรงนี้เนี่ยคืออะไรครับเนี่ยโอ๊ยยุกกัดโอเคผมไปตรงแล้วตรงนี้อะเราเยอะเปิดแล้วตีซะเปิดตรงนั้นแหละครับชุบไม่โดนหรอกจ้าอุ้ยมากัดสักทีไปลงมาคืนเดินนี่อ้อมใหม่ของขวาแล้วอ้อมใหม่เจอตัวอะไรกินอยู่เนี่ยIf McCullum really drank the blood of King Arthur, then I may have found him vitally. ไม่ชอบเลยยุงถอดเสื้อแล้วแล้วยุงนี่มันก็มาแทะโลมที่ข้างหลังผมนะฮะโอ้เจ็บเอาเรื่อง
ขวาต้องขึ้นไปบนลานอ๋อบันไดอยู่เจอกับแมคคอลลัมมนุษย์หมาป่าต้องเกิดการเจรจาขึ้นก่อน Good evening, Vampire Hunter. Are you here to mock me, Reed? Not at all, McCullum. I am here because I need you. Really? I'm intrigued. อ๋อตอนนี้เราเปลี่ยนแมคคอลลัม I ไม่เป็น need the blood of a king. แว The มไพ blood ร์ of Arthur. I'm certain you possess it, and I must have it. The guard's most sacred and precious relic. Why would you? You found Marshall's memoirs. I should have destroyed that book. I need the antidote to save this city, McCullum. It is within me to take your words as truth. I want to, but I must know more. What precisely are your plans? I have found the carrier, McCullum. The infection's source. It may be science or some supernatural power that's responsible for all this. But I will harness either or both to end the epidemic. A vampire doctor. My God, you're a terrifying creature. Jonathan Emmett Reed. Do you not understand? We wanted the same thing from the outset. A means to end this vampire epidemic. Not enemies. Maybe that is so. Take it then. I see no other hope for this city. มา This is some trick. มานี่มา You will be damned, Dr. Reed. มาเร็วมานี่มา Thank you. Can we speak more? Indeed. Why not? How are you adapting to immortality? I feel so powerful it gives me shivers. I could be the greatest vampire hunter ever. Your worst nightmare, in truth. Will you leave the guard now that you are what you are? Are we not creatures of deceit? I could hide my nature from my men, or name a successor. Go my own way. I know not yet my path. Will you hunt me down? You're a vicious beast, Reed. Perhaps the city needs you at this time, but I shall not forget what you did. Why are you here? The man who raised me after the brutal murder of my parents. He's buried here. And who was this man? Carl Eldritch. One-time leader of Prewin. He killed my father in front of me. Helped me hunt my brother Ain after teaching me how to kill leeches. Were both your parents killed by vampires? Yes. And yet worse. My father returned to Dublin a vampire and tore out my mother's throat. Farewell, my progeny. Do not My stretch your luck, progeny. Reed. ไม่รู้ว่า progeny มันหมายความว่าอะไรไปเราก็ต้องไปที่นี่ไปกลับทางเดิม เราเริ่มจะจำทางได้ตอนเล่นจนจะจบแล้ว
คล่องเลยสุดยอดเราเลี้ยวซ้ายนี่อยู่ไงปกติจำทางได้ที่ไหนนี่มันใกล้เช้าแล้วเนี่ยหรือเปล่าไม่ครับตอนนี้ใกล้เช้าเหตุการณ์มันผ่านไปแล้วอุ้ยที่ซ่อนอะไรอย่างนี้ด้วยเราเคยเข้ามาไหมนะซ่อนเรานี่นะลงไปได้ไหมหมาป่าตกน้ำหายไปเลยโอ้พระคุณเราก็จะเดินข้ามโอเคตัดลงมาเลยไปหาหลอดเลดเกมจริงผมมาผิดทางต้องย้อนกลับไปใช่แล้วก็อ้อมไปโน่นซ้ายนี่ใช่ไหมใช่แล้วเราอ้อมใครมาแยกเชี่ยวคนลวกไว้แห่ๆนะลงไปทางนู้นโอเคนะเดินค่อนข้างอ้อมฮะค่อนข้างไกลฮะแบบนี้แต่ว่าเราก็จะเจอแบบศัตรูเป็นป่าปลายซึ่งตอนนี้เรามั่นใจว่าพลังเราค่อนข้างแข็งแกร่งแล้วตีกับใครก็ไม่น่าแพ้แล้วอย่างเช่นตี2 ทีนี่โอ้จะปล่อยพลังตดออกมาสีเหลืองๆเราต้องหลบยังไม่ตายเลยผีปอบเหรอหน้าตาคือแบบเหมือนผีปอบบ้านเราเลยเป็นแบบพวกกึ่งตายกึ่งเป็นเลยมันเนี้ยน่ากลัวบรรยากาศก็ดูชวนหลอนดีนะแต่เกมมีบั๊กเนี่ยสิมันเลยไม่ประทับใจผมเท่าไหร่ครับทางไหนต่อครับทางนี้ครับ
ข้ามไปเหมือนเราไม่ต้องข้ามนะครับเรามาผิดทางว่าเราต้องไปตรงนู้นใช่เราต้องใช่เอาไปอีกทางใช่แล้วผิดทางครับเลยอีกแล้วตรงนี้ใช่ไหมไม่ใช่เดี๋ยวเราจะอยู่ตรงนี้ก่อนหาทางแป๊บนึงนะทางนี้ใช่แล้วถูกต้องตรงนี้ครับแบบมันไปถุงทรายอ่ะคริ้งอุ้ยใครยิงใส่เราโอ้ยปวดทะเลาะใช่ไหมโอ้ยนี่เป็นหนึ่งสาเหตุที่ทำให้เราเดินทางช้าแล้วผมก็หลงเนี่ยโอเคโอเล็กเพื่อไปอีกเขตหนึ่งเวสเอนด์น่าเอาไปตั้งชื่อเป็นเขตนิยายนะฟึ๊บอุ้ยโอ้โหคำรามอุ้ยนี่โดดมาทันเป็นเผ่าพันธุ์ที่ปล่อยพลังตดได้โอเคซ้ายก็เจอไม่ละดาบโอ้โดนไปหลายดอกกินเรื่องอ่ะโค
โอ้โหฝีมือมันร้ายกาจมากครับเจ้าพวกนี้เราก็กินเข้าไปไม่อะไรว่าเลยเอ๊ะเข้าทางไหนอ๋อนี่ไงมันหันมาก็เจอเลย Sir, you are not welcome here. มันมีทางเข้าอีกทางไหมเนี่ยผมกำลังหาทางเข้านะอุ้ยมันวุ่นวายซะเหลือเกินจะไปเอายาประตูหน้าไม่ได้ก็ต้องประตูหลังนี่แหละอ่ะผมกำลังสงสัยว่าข้าวมันไก่ที่ผมกินวันนี้อาจจะใส่รสดีเยอะไปนิดนึงอ่ะคอแห้งเชียวท่านหลอดอยู่ไหนท่านหลอดไม่รู้ว่าท่านหลอดอยู่ไหนเนี่ยขโมยของได้ไหมมองหาท่านหลอดอยู่ไหนจะยืนอยู่หรือทำอะไรอยู่ก็เป็นได้หลอดอยู่ไหนหลอดบรรยากาศโชว์คนลุกจริงๆหลอดอยู่ไหนครับข้าพเจ้าก็ไม่รู้ว่าท่านหลอดอยู่ไหนเนี่ยอ๋อนี่ไงหลอดนี่อยู่ข้างล่าง
นี่ไงหลอด Good evening, Lord Redgrave. What are you doing here, traitor? I shall smite you for this audacity. I'm not here to bicker, Lord Redgrave. I can put an end to this epidemic, but I need your assistance to do so. All is already lost. The city verges on collapse. The epidemic has spread so widely. Disgusting scals are everywhere. The epidemic could be stemmed if I destroy the original carrier. England can be saved, but only with Marshall's blood. The blood of William Marshall? Of my maker? Are you mad? This blood is the purest of all. My maker proffered it to me on the battlefield. I cannot hand it to you. This is the last hope. This is more important than the club, you or me. This is London's last hope. I see. Well, in that case, given the gravity of the situation, I suppose I can spare you a drop. Thank you, my lord. If you manage to save this city, you'll prove yourself a veritable servant of the crown. So Godspeed, Dr. Reed. Our fate lies wholly in your hands. เรียบร้อยฮะไฟล์ Hideout Create Antidote เราต้องไปไหนเลยต้องออกไปก่อนไหมสงสัยต้องออกไปก่อนไฟล์ Hideout to Create Antidote อ๋อหาที่ซ่อนของเราแล้วก็ไปสร้าง Antidoteเราจะต้องสู้กับพี่ขาวแดงหรือไม่แน่ใจที่ซ่อนอ๋อตรงนี้ต้องไปตรงนั้น
blend seems stable. Time to go and find Harriet in the sewers. It's locked. Reach the hive ใกล้ถึงแล้วเปลี่ยนทิศทางข้างหลังไปทางไหนลึกเกินไปไหม
ใช่ยังไงเชี่ยไปทางไหนวะโอ้ยมันย้อนไปทางเก่าถูกแล้วแหละมั่นใจว่ามาถูกแล้วThis place has been ransacked. They've all been slaughtered. Pre-one? No, not their style. Where has Harriet gone? She must have left a trail I could follow.โจรอยู่ไหน เ
ะล่าวะไม่รู้แน่ชัดเลยว่าจะต้องไปหาที่ไหนเนี่ยไม่ใช่ที่นี่แน่ๆไปจบอยู่ที่ไหนวะ Where is old Bridget? Damn. If I'd come earlier, they would still be alive.ตัวเราไม่รู้มาอีกแล้วพี่เขา Take not a step further, child, for you are unprepared. You, at last. I wondered when you would show your face again. Step away. We have nothing to discuss. Desist, child. You cannot confront the monstrosity unleashed upon this land without due preparation. I shall not allow it. All right. But no more riddles. Enough of the obscure songs and prophecies. I ask questions, and you answer them. My words have been as clear as crystal lakes, my child. You seem unwilling to drink, to listen, to learn. I'm here to stop Harriet Jones. She is the original carrier. The well from which this corruption flows. I have heard you, but be wary. Harriet Jones's mind is no more. She has metamorphosed into an apocalypse. Born from, drenched in, and driven by the blood of hate. I only wish to know how to put an end to this epidemic. To perform an act so noble, you must protect yourself from its poisonous kiss, my child. I know. McCullum used such a serum when trying to kill me. However, I have produced a more efficacious version of the antidote. Your final task awaits you at the end of these tunnels. I've known for ages you were worthy of this challenge, my champion, Bittersweet. What will happen thereafter? What future awaits me beyond these dark tunnels? Your fate, my child, and the fate of this land. A disaster is about to enter this world to smite us all and teach us humility. You are our final hope. Will it be over then? Once I've defeated this creature? Yes. The threat will dissipate like so much smoke, for you will have purified its source. มีเขาด้วย
And then what? What will become of me? How would I know? I am no god, and your fate is in your own hands. For you are our champion. You tricked me. My sister died for your schemes. I have brought suffering and tragedy into this world. I am not, nor will I ever be your champion. Very soon you'll come to know that sacrifice is sometimes necessary. I understand the grudge a child bears towards his father and mother. Be brave, my child. น้ำมาจากไหนงงThese poor skulls didn't stand a chance. อุ้ยเราต้องมาปะกับแฮร์เรียตโจนน่าจะเป็นร่างสุดท้ายของเขาแล้วน่าจะ last boss แล้วมั้งครับ Oh, I'm sick. So sick. Doctor, help me, please. I'm in such pain. I'll be glad to be of assistance. Ah, like your help, Doris. Liars, all of you. My poor baby. I've been such a bad mother. But the Queen herself forgave me. Gave me another chance. Harriet, you must stop all of this. I can't let you infect anyone else. How dare you interfere with the Red Queen's plans, Doctor? How can you stop the course of nature? Nobody ever helped me. โอ้ยโดนก่อน I've been alone all my life. ฟาดให้โอ้วิ่งเต็มหัวอย่ากัดเดี๋ยวติดเชื้อบึ้มด้วยบึ้มไกลชิบเป่งIs it rough? I think it is. How infinitely, how intensely, how irredeemably are you all going to suffer now? มีร่างนึงด้วยสู้ยังไงเป็นราชินีเหรอไงวะโอ้โหปุ๊บมันไม่โดนหรอกมันโดนก่อนเฮ้ยฟรีปุ๊บดุ๊บเชี่ยโอ้โหไม่มาเพียบเลยโอ้ยทับแบบเดี๋ยวใจเย็นโอ้โหโดนเป็นชุดโดนเต็มตายจะตายว่าแล้วเชียวเก่งดังวะเก่งไป
เคสู้ใหม่โหสู้แต่ร่างนั้นเลยเหรอวะปุ๊บเลือดเต็มต้องพ่ายแพ้ก่อนเว้ยเราจะรู้ไอ้ร่างนี้นี่มันเกินไหมอ่ะIs it wrath? I think it is. How infinitely, how intensely, how irredeemably are you all going to suffer now? เล่นก่อนคืออย่าไปโดนGive me more. They are so young, so tasty. เดี๋ยวรอดก่อนเดี๋ยวเทียบกันโว้ยใจเย็นๆใจเย็นไม่พูดค่อยจาไม่เห็นมันเลยFeed me. Give me their lives. โอเคดูแบบไม่ซับซ้อนเป็นระยะอุ๊ยโดนด้วย Give me more. They are so young, so tasty. ดับไปละโอ๊ยเชี่ยเฮ้ยโดนด้วยเพื่อนแม่งจะหมดเฮ้ยอยู่ไหนวะจับแม่งกับโดนเชี่ยละชิบหายเลือดพุ่งมาหน่อยโอ้โหเชี่ยขอร้องอ่ะนี่ป่ะนี่เรื่อยๆไม่พร้อมปึ๊บโอ้ยโอ้ยเหนียวอยู่สู้ยังไง
ไม่เคยใช้ปืนเลยหรือว่าต้องถือปืนวะกูน่าจะอัพซะหน่อยกลับไปอัพไหมยากจัดThey took my daughter from. Is it rough? I think it is. Oh, how infinitely, how intensely, how irredeemably are you all going to suffer now? Yeah. Yeah. ต้องเลยเหรอวะโอ้ยเฮียแม่งคืออะไรวะว่าแม่งไล่ฟันเลยเนี่ย Feed me, give me their lives. Give me more. They are so young, so อ๋อ ตอน tasty. ที่มันเรียกไอ้เชี่ยเนี่ยแม่งไปฟันได้เชี่ยรู้ละปุ๊บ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 จุ๊บปุ๊บ Eat, for this is my body. วิ่งวนไปก่อน
ด้วยเฮ้ยทีเดียวกูจะตายนะเหี้ยยากกระบองเหมือนเดิมดีกว่าNobody ever helped me. I've been alone all my life. Is this a dream? Is this anger I feel? Is it wrath? ลดเลือดก่อน I think it is. How infinitely, how intensely, how irredeemably are you all going to suffer now?
เลย Such innocence, such guilt. Feed your mother, child. วะEat, for this is my body. Blood, feed me, give me their lives. เอาละมีวิธีสู้ละ I will reclaim myself. They are abundant, young, red, and tasty.โดนสัตว์อ้าวไม่ถูกชนะแล้ว Eat, for this is my body. Blood, feed me, give me their lives. ชัยชนะ4 รอบ โอ้ทุกอยากช่วย No one โอ้ could เป็นมอส ever ที่ defeat you, mother of us all. ยาก For ยาก you ก็ต้องวอ are every root and leaf. You've always been my most amusing son. Then go back to sleep, my queen, and smile at us from your dreams. Did they feel my wrath? Have they suffered enough? More than ever, mother of us all. Until the next time.
Until the next time. เป็นควีนแวมไพร์อะเขากลายเป็นควีนแวมไพร์ไปโหต่อกรควีนแวมไพร์สู้เองก็ไม่ตายอยู่แล้ว You have put an end to this terrible menace. Old Bridget, what are you doing here? This is my realm, Ekon. This is Suaskal territory. But they were all massacred by the monstrosity that Harriet became. Others will come, engendered by deceitful vampires. I don't mean you, of course. I thought you'd been slaughtered, with all the other Suaskals. I was up above, in search of help when Harriet suddenly turned into that thing. I have no idea what it was. It's over. I have avenged my poor Mary. Yes, you prevailed in the end. I hope you'll forgive me for the way I treated you when first you presented yourself at our gate. No need to apologize, really. Perhaps there will be no stories told or songs sung of what happened here today. But I'll know the truth. Jonathan Reed, newborn vampire, stepped forward and saved us all. I'm honored to be part of this city's legend. Thank you, old Bridget. May I ask you just one question? How could I refuse you anything now? I'll answer just as I answered Lady Ashbury when we met a few nights ago. Who are you? Really? I was born with the name Bridget Eleanor Wellington. In 1738, my beloved and immortal husband decided to preserve my beauty and youth forever by making me drink his blood. You were Lord Redgrave's wife. Then the pompous fool rejected you, did he not? It was about 200 years ago. Peace found me in time. And I sincerely hope it will find you too, now that all is over. No, it's not over. I may have ended the vampire epidemic, but I still need answers from the woman I love. I feared you would say that. Go then, young Ekon, and face your fate. Just remember that I'll always be here for you. London has been cleansed. This catastrophe came about when an ancient malignant will crossed paths with mortal imprudence. For now, we are safe. For now, my craving for blood remains. Red like hate, red like hunger, red as life and death, passing from one immortal to another, from predator to victim, patiently biding its time to rise again. London has been cleansed for now, but there's a simmering hatred, fear, and old grudges. When will we succumb, mortals and immortals alike? The next disaster is only a matter of time. My only hope now is to catch the woman I love, to understand why she fled, and unmask the secret that has been lurking in her blood for so long. Well, this is it. Lady Ashbury's domain. Why am I not surprised it's not on any maps? I'd better hurry.
beautiful morn, my child. It looks like dawn is here at long last. Can't you just leave me alone? Your precious queen has been sent back to the bottomless pit from whence she came. The nightmare is almost over. I am here to say goodbye. The sun's warmth exhausts me. Soon I will rejoin my queen in her endless sleep. It is over. You did well. Why did Harriet Jones become a disaster? You are the doctor. You hold the knowledge needed to answer such a question. Have you the answer? Icors seem to carry various diseases. They did not merely turn people into skulls. Their presence alone spreads death. Who knows whether the Red Queen awakens when cursed mortals endure such epidemics, or if the contagions emerge like a curse as she awakes. I noticed that all the Icors were female, as if a male couldn't endure the metamorphosis. Harriet was also a bitter and resentful woman, as was her daughter. If the Morrigan prefers despoiled women to become the vessels of her wrath, we should be thankful that but one disaster hath been cast upon this wobbling world. So our beloved mother will just go back to sleep, now that enough people have suffered. Is that it? No, Jonathan. The Morrigan has been appeased because you dared confront her. You have prevailed, my bittersweet champion. And what are you to her? Her counterpart? Her opponent in some timeless game? She is my mother, my dreadful and sour-tempered mother. She is yours too, in a way, but you are not born from her terrible womb like me. You are but a distant child. What does she seek? Revenge? Retribution? She seeks nothing, since she only dreams of it. In the ancient tongue, when I was young, her name meant Ghostly Queen. Pray she never fully awakens, for her wrath knows no bounds. This is not over. I am here to find the true origin of the blood of hate. 'Tis unwise to interfere with a tale rooted so deeply in the suffering of others. No. I must know why Elizabeth fled here when I discovered she was the original healthy carrier. No, she is not what you say she is. That is a secret you will discover soon enough. And you? Why are you here? Which new thread of which old twisted plan are you seeking to pull now? Tell me the truth. I am just here to salute my sons, and to bid them fare thee well. Your sons? Plural? My God, will you ever stop speaking in riddles? Perhaps I am too old for your spoken language. Perhaps you now have so many subtle words you no longer hear the simplest ones.
Who are your sons? Why do you bid them farewell now? You are my son, as is William Marshall. This is madness. How many have you created? Who else? Shakespeare? Isaac Newton? Alfred the Great? Francis Drake? Thomas More? Guy Fawkes? My progeny is scarce, for I rarely feel the urge to protect this land anymore. But yes, one of those you named is your immortal brother. Maybe you should meet one night. So that is all we are to you? Puppets you create to defeat some threat born from a dreaming devil? No. You are my sons. I am proud of you. I mourn when you fail. When he fought me, Geoffrey McCullum used a serum made of King Arthur's blood. Since then, I have discovered that it was vampire blood. Whose blood was it? You just said it. It was the blood of a king. The blood of the champion I chose to save this land in its time of greatest peril. King Arthur was also your progeny. Why am I not surprised? Yes, he was. But he failed in the end. And for centuries the land suffered his defeat. Tell me about William Marshall. Why is his blood so strong? He is not stronger than you, only older. You are strong, Jonathan Reed. A champion of your time, chosen to defeat a threat spawned of this generation. Is he here? Is William Marshall here? Is that why you're here now, too? Have I not already answered that question? His blood was not tainted. The blood Lord Redgrave possessed. That which I used in the serum. But what if it had been? Then you would have failed, I suppose. For the blood of hate would have corrupted you too. Speak clearly, then. And answer my last question. What is it? Did I defeat the epidemic? Now you've found the castle, Jonathan Reed. Only you can answer that. Farewell, my child. I shall dream about you soon. I cannot enter. The castle walls look decrepit. Maybe I can find a way to sneak in.
It's locked. The lady of the manor isn't expecting visitors. Maybe it's just my imagination, but I think I smell Elizabeth's perfume. She must be here somewhere. It's locked, all right. Elizabeth, my love. You allow my portrait to watch over you while you... This castle is falling apart. That sweet fragrance. Elizabeth's perfume. She was here, and recently. This painting looks suspicious. I have this thirst for blood. I can't believe I'm doing this. I have this thirst for blood. This is despicable. กินหนูก่อนเพิ่มพลัง I have this thirst for blood.
these symbols? I can feel a mechanism, but it doesn't work.ได้เข้าก็ไม่ได้ไปทำThis is despicable. I can't believe I'm doing this. This is despicable. A sword and a moon are the symbols I should look for. I can't believe I'm doing this. What are these symbols? I can feel a mechanism, but it doesn't work. Here's another switch. I should keep looking. What are these symbols? I can feel a mechanism, but it doesn't work. Puzzle อีกแล้ว One last switch, and...มีไหมวะ voila.
มันหยิบได้หรอเชนโทนโอ้ยาวเหยียดเขาไม่อ่านแล้วอะไรเขาข้ามนะฮะเราได้อะไรโบราณสักอันDrop your swords, father. You have nothing to be afraid of. Shall we abandon this then? Shall we lower our heads? No. Never. You taught me that. Blood is approaching. Old but young. How strange. Shall I drink it? Smite it? No, father. He is a friend. Please, rest. I'll take care of it. Caution, Elizabeth. Deceit runs through these veins. I know, father. What took you so long, Jonathan? Is this really him? Yes. This is William Marshall, 1st Earl of Pembroke, servant of 5 mortal kings, former regent and saviour of England. The greatest knight who ever lived, according to some. And you called him father? For he gave me eternal life, and much more. I have so many questions, Elizabeth. You always had questions, Dr. Reed. Now that I stand before you both, in this vault, I know not where to begin. We still have a few minutes left. I have destroyed the disaster, this creature that Harriet Jones had become. The epidemic is no more, and London will recover. In time. No. London is doomed. The East End, Whitechapel, the West End. So many districts gone. And soon the whole country will follow. This city has been rotten to the core for so long. If it wasn't this plague, it would have been wiped out by another catastrophe. I cannot bear knowing I was the cause of all this. Through the use of my own blood. No. This catastrophe was the result of unethical experimentation. And the will of a creature so inexplicably evil, she exceeds all the terrible wonders I have seen since my death. But it was my blood all along. My corrupted blood of hate. The poisoned blood of my father. A healthy carrier. That's all I am. William Marshall infected you. He is the true, original carrier. Yes. But he saved me by sacrificing himself. Saved you? How? The tears of angels. The cleansing of impure blood by an older, more powerful blood. It worked on me, did it not? Yes. Blood is the definitive key to our species. Scowls, cleansing, lineage. Do you really think it worked? It has, Jonathan. I was nothing but a beast who took pleasure in slaughter. I roamed across Europe, reaping my bloody crop. It was the blood of hate. But my father's antidote cured me. You should have told me. No, Jonathan. The William Marshall myth lies at the heart of so many hostile plans. I could not risk jeopardizing his safety. So why did you come here? You knew I would follow you. I can't let you go. Because I know now the blood of hate is still in my veins. No one but I can put an end to this tragedy. I can help you. You can trust me, Elizabeth.
Do you remember Dorothy Crane? Aloysius Dawson? I love you, Jonathan Reed. I really do. But you cannot be trusted. Would your protege agree to speak with me? I have so many questions for him. Go on, Jonathan. But be careful. อ้าวกินแห้วเฉย Yes? Sir William. My God. You really are William Marshall. You served Richard the Lionheart and his brother, King John. It is such a privilege to meet you. I did in my day. Come closer if you want to speak. For my hearing isn't what it used to be. I think your hearing is fine, sir. What is it you want then? The blood of hate. How does it affect you? Do you feel it now? The blood of hate? Yes. Nothing more than a sneeze, really. A sneeze held for so long, you could blow a fortress down if you released it. Do you remember Murden, your maker? Only God is my maker, for he created everything on this earth. He blessed me with eternal life through his archangel, Michael. But Murden, Michael, is a vampire. He made you a blood-sucking creature of the night. Blood, yes. I used to drink it from the throats of the unworthy. Then I was punished for my deceit. During my penance, I rely entirely upon my sweet Elizabeth. We could set you free, let you out. Isn't that what you want? I pray for the day I'll see the sky again. I have all but forgotten its colors. I could walk and do so many things beneath the stars, but I doubt it will be wise to release me. Then will you stay here and repent? Elizabeth told me it will not be long now. I cannot wait to feel the sweet caress of her hand on my cheek after so long as she releases me. Has the time come? Yes, Father. Why not unleash me then? To see the sky a final time? You already are the sky, and all its stars. I'm not defeated, for I welcome the sword you bear, for it is mine. You were never defeated, my lord. Farewell, Father. And to you also, Jonathan. What do you mean? I can't stand what I've become. This healthy carrier, as you put it. The flames will purify the poison that runs in my veins. No! I won't allow this to happen. I am death, Jonathan. Wherever I go, I can't stand it. Who cares? We are vampires. We are death. No, Jonathan. I won't bring another disaster into this world. I can't lose you, Elizabeth. Even if it means putting the whole world at risk. How can you say such an awful thing? Where is the Jonathan I once saved from a scowl in this abandoned factory? I'm not that frightened man anymore. I've learned so much. Done so much. I see. So there is nothing worth living for in this world anymore. Farewell.
เดินเข้ากองไฟโอ้จบไม่ดีแต่นั่นแหละครับทำให้โจนาธานเข้าสู่ด้านมืดมิดOne prayer for the summoned, called by this song. Child born from darkness, whose path he must find. Now the song is sung and your path chosen. England is safe, the price paid most dear. But what do you care? You are the one who keeps killing. You've chosen your path, my fallen champion, like others before you. Prey to lust and desire, slave to the everlasting thirst. My queen sleeps once again, and I'll soon join her slumber. Until alas, she rises, woken by the hunger never fed.จบอย่างนี้เลยครับผม จบไปแล้วกับเกมแวมไพร์พบกับเกมหน้านะครับในวันถัดไปที่ผมกลับมาแคสนะครับสวัสดีก็สวัสดีครับเราจะปล่อยให้เอ็นเครดิตมันเลื่อนไปจนจบนะครับก็เราให้เครดิตคนที่ทำงานกันนะครับก็สนับสนุนเกมแท้นะมันเกมแท้อยู่แล้วก็สนับสนุนเกมค่ายนี้ต่อไปแต่ว่าก็ยังมีความที่แบบผิดพลาดเล็กๆน้อยๆอาจจะเป็นเรื่องแมปด้วยอะไรเงี้ยครับทำให้เกมมันดูสนุกน้อยลงแต่ว่าโดยรวมก็สนุกดีครับก็พบกับเกมหน้านะครับก็จะเป็นเกมที่ผมแอบเก็บมาดองไว้แล้วก็ยังไม่ได้เล่นให้จบสักทีนะครับก็เป็นเกมอะไรก็รอติดตามนะครับกับเพื่อนๆทุกคนนะครับเลิฟๆนะครับผมจุบุพันดีทุกคนนะครับ